Un felis anochi na tur esnan ku ta sintonisando nos via di nos plataforma di Facebook i tambe nos hendenan via di Dutch TV pa boso. Spera ku bosnan a pasa un siman analisando loke nos tambe ta analisando awe nochi. Pre-elekshon ta tras di lomba i awe nos ta bai analisa esaki. Pero no di mes huntu ku mi koleganan Meritza Haakmat, nos tin di mes nos Jer ku tambe ta bin strong strong anto nos tin nos invitado manera tur siman bo a kustumbrá Javier Kratz direktamente for di Hulanda vakansi na Kòrsou anto nos ta e papia over di tur e loke a pasa den e pre-elekshon. Kon ta ladies? Kon ta kabayero? Bon nochi, bon nochi. Yeah. Javier, kon ta bai? Bon nochi. Javier, kon ta? Bo audio. Awor sí. Awor Yes, sí. awor sí. Mi ta bon, mi ta cansá, pero mi ta contento cu mi ta na cas. Eso. Nos tambe ta comparti un anochi cu nos un rato, analisando loke a pasa den e pre-eleccion cu tabata tin ultimamente. Laga nos cuminsa entonces en mesora mesora pa nos papia over di cu si ta tin sorpresa cu no, kico bo ta pensa, e hendenan cu a pasa, ta hendenan cu mester a pasa of gewoon bo no a verwacht esaki. Laga nos ban wak con e dia a bay pa bo, con e dos dianan aki a bay, con bo ta analisa nan? Bon, bo sa, na mi, na mi bisa primeramente, tur, tur loke pa ami, tur loke esnan ku a pasa, ta pasobra nan a merese di pasa. Mi gusta respetá demokrasia. Si pueblo a skohe pa nan a bai dor, mi ta duna 100% ku ta sete lokal ku pueblo a skohe p'e, anto mi ta respetá e demokrasia den e kaso aki. Ku tabata tin sorpresa, sí, tin sorpresanan ta kere tantu agradabel komo no agradabel i e ta E ta e ta reflehá si ku e komunidat ke un kambio pasobra ta hopi hende bai bai vota alrededor di 19 mil 19.224 hende bai vota mi ta mira aki anto esaki ta bisa bo ku realmente pueblo ke un kambio. Yes, sigur. Awor Meritza. kiko pa abo tabata sorpresa Javier? Bo sa, mi ta kere pa tur hende e sorpresa sin mas tabata e e hoben Raichel, mi ta kòrda su fama ora aki. Setiakova. Setiakova, Setiakova. si. Sí, la Sí, mi ta buscando el nombre di su partido, Partido Bienestar, no, no, no ta esei. Un Cambio pa Kòrsou. Un Cambio E pa hoben aki Kòrsou. I tabata un sorpresa, ma tende na algun okashon di su partido, pa pa mi ta hopi franko, mi a busk'é tur style, anto mi no ta haña fásil ku mi no por topa ku un un òf mas polítiko òf mi no ta tende di nan online algu asina. Tur polítiko mi tin kontakto ku nan, pero esaki mi no ta tin kontakto kuné ètòl ètòl, mi no sa ken e kabayero aki ta. Pa mi sigur tabata un sorpresa. Banda di esei mi por bisa ku tabata un sorpresa pero Nacional tambe a mustra ku kon ku bai bin e e formula ku nan a usa pa traha lista den sentido di bin ku hende hopi hende nobo karanan nobo riba e lista a duna su resultado. Anto mi mester bisa ku un sorpresa por ta ménos agradabel, esei ta un opinion personal ku partido Mavis no a hale pasobra mi ta tin hopi gana di mira e grupo di profesional aki den kontienda. So nos ta nos ta nos ta mustra hopi di e grupo politikonan pero awor di ku un grupo profesional a sali traha un lista anto nèt e grupo profesional ei no a no a pasa pa e elekshon dus el si tambe tabata un sorpresa pa mi. Mi ta kere Awor si e Javier, tempu den por bo ta tabata un tiki mas largu, por ta mas hende por a tende di Mavis, anto sa kiko Mavis ta para p'e. Mi ta kere e e tempu tabata korto pa e por a duna e i su partido. Wak, tur hende konosé Mavis, tur hende konosé Mavis pa e mundu di produkshon, televishon, ta hopi aña kaba Mavis ta den e kontienda aki. Mi si mi no ta ekiboká ta 50 aña ta bai selebrá. pa ta un kara na televishon ku e tantísimo programanan ku el a hasi tantu for Kòrsou, Hulanda i despues pa tin su propio kanal di televishon. Mi ta kere tempu tabata poko korto pa Mavis por a kaba di duna su mes konosé i kiko eigenlijk su partido ta para p'e. I bèrdat mi tambe ta haña yammer ku Mavis no ta logra pasa den e kontienda aki. Anto pa mi bisa bo Javier, Raichel sigur sigur tabata un sorpresa, ta un hoben ku hopi hende no a para ketu na dje. Atrobe mi ta kere for di su propio bario manera mi ta komprondé e área di Brievengat ta un área hopi grandi i e ta un área ku e ta wòrdu respetá pa años kaba. E mucha hòmber aki a bin ta hasi hopi kos den e bario ei i nan ta respet'é den e bario. Ku punto ta ku e no tin e e e kon ta bisa e tent polítiko, e e tin un trayektoria ku e tin ku bai kana awor aki pa e por kana yega na esei pasobra Ta un hende konosí, ta hasi kosnan pa den bo bario, por ta pa ta tin asta un profeshon ku tur eseinan, no ta nifiká ku bo ta un polítiko. Polítiko ta enserá hopi kos, anto mi ta kere eseinan sigur ta puntonan ku abo por trese awenochi serka nos pa duna nos un splikashon Eigenlijk, kiko ta un politico? Kiko ke men hasi politica? Nos tabata tin e Oh, promé ku pregunta nos ei bai pa siman e pasá ku Rignald Maduro tambe, anto mi ke sa bo punto di bista ora mi puntra bo, politico, kiko ta un politico? Oh, promé ku nos bai pa e punto ei, Jer, pasobra esaki mi kier a trese dilanti. Mi ta por parte di akuerdo ku bo ponensia di e parti di e tinta polítiko, pero segun ami por kòrda, por ehèmpel, un partido manera Pueblo Soberano, komparando Raiza Sint Jacoba, e tin dies aña komo un movementu, komo un organisashon. Anto si mi no ta kibuká, un Pueblo Soberano akel entonces Mesun kos ku e partido di Dòkter René Rosalia, nan a kuminsá komo un movementu, no? Un grupo di persona ku ta sinta, papia, analisá, hasi kos den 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 komunidat, pa djei nan a hasi e switch. Awor, kisas despues di dies aña, esei ta loke Raichel Sint Jacoba i su partido tambe a disidí di hasi. Dus, pa bo por hinka e parti ei tambe den bo bo análisis di e pregunta ku Germain a hasi bu Javier. Mi ke bisa promé Javier kontestá. Javier, kòrda ku ta tin partido ku a lanta fundashon pa promové otro kos, anto kaba tambe a bira partido polítiko. Eksaktamente, einan mi ta, einan, einan mi ta, den e hanchi. Sí, sí, sí. Wak, e pregunta, e pregunta ta hopi amplio. Kiko ta, kiko ta un polítiko? Anto, um, kuminsá, un polítiko tin un hende ku mester uh, fasilitá i duna maneho na un pais ora el ta den gobernashon. Un polítiko su tarea ta ora el ta den gobernashon atendé na eer en geweten, manera hulandes ta bisa, pa gobernashon. Awor, e kos ku ta kon nos hendenan ta birando Polítiko, pasobra bo ta puntra bo mes e ora ei, un polítiko mester tin sierto grado di edukashon, un polítiko mester tin sierto grado di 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 disiplina, hende mester por konfi'é, bo por pone masha hopi hopi palabra mes den den e strachi di un polítiko, pero e forma ku nos nos polítikonan ta wòrdu kreá awendia, segun ami ta un forma masha pekuliar mes. Pasobra bo sa bisa ora ei di di hende ku ta lanta fundashon i bira bira polítiko. Pero bo ta tin un defuntu Wiels ku dies aña largu a konsientisá anto den e fase di bira polítiko. Awor por ta hopi hende no sa, tempu mi tabata ta na Extra mi tabata serka Nelson Pierre tur anochi òf tres bia pa siman pa Nelson sinta splika mi siña mi un tiki di polítika. Den mi kurashi mi di kuné ban radio, mi ban hasi programa talk show na radio, mi ta tin kiko 22, 23 aña ei. Nelson a yega radio promé dia, nos hasi un programa, un talk show mèrdia un or despues notisia na radio Geminis, masha great, masha gezellig. Di dos dia Nelson a bini no, puta. e tempu ei diputado Godett sosten di tur tur banda ku FKP e programa hasi krese bai haltu. Ami inosente e tempu ei a pensa ku okey ta su talk show e kiba el a mi ku Giancarlo por sierto siman el a kita e programa ei kompletamente for di nos hasi programa di dje e programa ei a bai hasi homenahe pa e muchanan di beisbòl ke aña ei a sali kampion na Bangor Maine. E riba ensenario einan el a anunsiá ke ta lanta un fundashon ku yama Poder Ciudadano. Ami supuestamente ta padrino di e fundashon. E e fundashon a para bira un partido polítiko. E mentado bende mi punto mes ora ei realmente ku mi pregunta hopi amplio kiko ta polítiko paso ta un fórmula pa bo yega kaminda bo ke yega el a usa. Awor mi ke bai un stap mas leu ku bosnan. Den den kiko ta polítiko ami a sinta anto mi ta pudi hasi fe mi kabes hopi poko dia mi a skibié den un sede por sierto sinta kon nos partidonan ta lanta na Kòrsou. Anto mi ta konsiderá den bida tur kos ku kuminsá robes ta kaba robes, bo no ta skapa e kos ei. Tur kos ku kuminsá robes ta kaba robes den bida. Ban kue un ratu, ban un ratu patras, PLKP tabata dor di mal malkontentu ku para e tempu aya. Ban un ratu mas resien, Partido Pais malkontentu ku Parko Nashonal a lanta. Pueblo Soberano malkontentu ku Nelson Tiar a lanta. MFK malkontentu ku man el a lanta, anto asina mi por sigui bai bisa mas. Anto segun ami nos problema prinsipal ku polítiko i partidonan ta ku niun hende no ta lanta bisa loke nan ta kita pasa shonnan, ban forma un grupo di hende ku stima e pais aki, no tin nesesidat di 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 bira riku, anto ban lanta un partido pa nos maneha e pais. Anto bo ta bolbe kai bek na e pregunta di bo shemana kiko ta un politico paso m'a mira asina hopi di e nan mi yama e mayanan aki ku dado momento ami mes ku ta deal ku nan binti aña a kuminsa pone mi mes hopi berdad kiko ta un politico. Awor wak aki no Javier pasobra mi ta puntrando bo kiko ta un politico anto segun ku bo ta papia mi mi ta bezig ta analisando Tur e lider politiconan cu nos tin awor aki, sigur esnan cu a caba pasa e pre-eleccion cu nan a caba di pasa awor aki, anto bo ta mira cu toch tin algo ta cambiando cierto momento. Nos hendenan a cuminsa bira toch, of cierto gruponan a cuminsa bira consciente cu nos no por sigui mas den e parti di manera si mi bai cuanto aña mi tin? Aha mi ta bai 55 aña pasa con mi tatanan tabata den politiek e tempo ey no ke men atrobe Ta un amigu ta den politica, esei ta prome cu m'a nace mes, ke men mi ta papiando cu boso di aña 55 nei, un amigu ta trek e bay, bisa ey ami ta den tal partido, anto dicon bo no ta join e grupo, ban wak kico nos por haci, anto un ta keda trek otro. Anto ya, pa tradicion, pa hopi aña e cos ei a bay asina, ke men pa e, e tempu nei nos no tabata tin hopi partido tampoco, ta Partido Nacional bo ta tin, despues ta tin Partido Democrat, anto poco poco ba bin haña ku partidonan manera Frente Obrero, um, esun di George Hook nan aki, tur e tipo di partidonan ei ta bini. Pero atrobe ta di sali di un bai lanta un partido manera abo a kaba di splika. Pero awor aki nos tin partidonan manera nos bolbe bai riba Raichel atrobe, ku nos bai riba un Miles tambe, ku mi por kòrda, ta hendenan ku niun di nan dos awor aki ta partidonan ku niun hende no konosé e hendenan ei, ke men Nan no a sali di un partido pa bai den e den e grupo aki awor aki. Ke men somewhere tog tin e e pensamentu ku e kos aki tin ku kambia. Mi no nesesariamente mi mester tabata pertenesé un kaminda anto mi ta bai sali afó pa mi por bin lanta mi propio grupo. Pero esaki ta hacié hopi difícil pa e grupo nobonan aki, pasobra no hende no conoce nan. No, pero tin un pida, tin un pida pa soportá. Anto na kòrda bon ki mi a kuminsá kuné. Tur lokual ku kuminsá malu pa ami, ta kaba malu. Partido Vishon, anto ma mi ta mi ta usa e ehèmpel aki pasobra tabata mi promé pregunta ora ku mi a entrevistá Isidro Monte despues di e kiebro, mi a bis'el kon por ta ku e mesun ehèmpel aki di kuminsá malu, kon por ta posibel bo trahando komo medewerker manda kurashi di ta lantando un partido polítiko ku otro polítiko, ku otro hende aya bandanan. Ta nifiká ku lokual ku bo ta hasiendo ta un kos robes, pasobra ami usa e palabra traishon, anto no laga nos lubidá, anto esaki mi sa ku vishon lo bis'é no tin manera, ku den vishon tin grupo di hendenan ku tambe tabata mal kontento ku gobièrnu ku a disidí ku balanta partido polítiko. Tambe tin un pinta tòg di kuminsá robes. Awor di Dyson mi no sa paso mi no bisa ora ami no konosé, mi no a entrevist'é un bia, mi no por si bo sa mi mi telefòn grag mi kere paso mi tin dies gana entrevist'é. Pero bo ta mira tòg ta un un mal kontento i nan a lanta e aktual partido mas nobo aki di Vishon tambe. Awor mas ku klaro bo no por keda stèmpelnan e e negativismo ei. Si, bo no por keda stèmpelnan asina. Pero loke ku si ta interesante na wak ta kon e esnan mas hoben aki a disidí ku laga nos hoben lanta nos kos, kos ku hendenan fresku, anto ya por ta si esei ta bira e e salbashon pa nos pais. Bo sa no, Pero e ta un Javier, reto. na un dado momento mi ta asina, bo bo ta pone mi issue ku nos sistema gubernamental ku tur bia ku mi a un chèns mi ta trese dilanti ku bo por tin tur e bon intenshon pero e sistema kon e parti di koalishon anto oposishon etcetera ta hinká den otro e ta pone ku si e hoben aki un dje partidonan nobo logra drenta Anto hunto ku esnan eksistente nan por sera nan afó tòg. Bo komprendé? Dus aki nan na na ya na Kòrsou ta mas parti di mundu asina e sistema ta. Anto sòri ku mi tin ku kada bia girls, ladies mi tin ku trese dilanti. Elekshon aña pasá na Sint Maarten Dutch Caribbean TV tabata aya, mi tabata einan pa Dutch Caribbean TV ta tin un partido plastic nobo nobo mesun estilo ku un vishon. of e partido Un Cambio pa Kòrsou di Rysel Stambo. Nobo nobo, kasi niun hende, ya, yu muhé di ex polítiko etcetera, pero hopi di nan no tabata konosí, pero den nan kaso, nan komunidat, nan kampaña den komunidat, pasobra einan na Isla Riba kòrda tin e one man one vote, e lynch law, ku ora bo kampañá pa sierto kosnan ba drenta, nan ta tene bo accountable pa esei. Dus asina e partido nobo ei a logra a drenta den parlamento di Sint Maarten. Pero aki na Kòrsou, bo por gana elekshon awe, lanta mañan pèrdè. Bo komprondé? Dus einan ami ta spera ku Ojalá si nan logra haña e votonan, anto nan logra haña asiento tòg nan no wòrdu, nan no ta wòrdu será pafó, laga nos bisa, anto òf nan tin ku bai den oposishon paso ya, esei ta loke a sobra, anto nan no Òf nan diskurachá forma ku nan anto kual sea e anto nan resultado. kome nan. Si nan e por pasa, nan por forma Sí. ku nan anto kome nan tambe. Exactamente. Nan e por pasa paso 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 ami tin gana di puntra un di e e e e partido nobonan aki bo sa kiko ta un povo ora ku bo den besata nan bisa bo buska e documento riba res bo sa kibo tin ku bai hasi paso Nan si bo landa lese. partido nobo ku bo no tin hende ku experiencia den den gobernacion bo ta bai dal bo pio hopi duru. So wak, awor ku mi tabata bezig ta google un ratu, un brief description eigenlijk di kiko un politico ta. Anto ta bisa eigenlijk gewoon ta un persona ku ta ser, ku ta hasi desishonnan unda ku gruponan, anto ku tribes, anto ku cities-nan, nan ta sera agreements-nan pa bo por traha huntu. Ke men eigenlijk pa bo por, pa bo por ta un politico bo tin cierto cualidadesnan ku ta sumamente importante, cual ta sera agreement, deal ku cierto otro lugánan pa beneficio pa bo pais. Awor, mi mi ta mira ku tin hopi. Kualidadesnan anto mas ku kualidades mi ta kere tin hopi tin hopi ambishon pa hasi e kambio. Ma ainda mes mi ta kere ku komo persona mes ku ta bai ta un lider di un pais, pasobra wak pa bo pa bo ta lider den un bo mes su kas ta difisil kaba ku kuater hende den kas, pa bo ta lider di un pais unda ku bo tin ku tene kuenta ku asina tantu situashon presente, e e vishon ku bo ke bai, unda bo pais su mishon ku su vishon, kiko bo ke logra p'e, anto tambe solushoná loke ta awor aki, huntu ku e inovashon ku tin ku bin, e ta un kualidat ku bo ta bai tin mester awor aki, sigur ku teknologia, sigur ku, pasobra nos tambe ta un tiki atrasá, mi ta kere nos mes na nan. Kon nos ta bai hasi tur e kosnan ei si nos no tin lidersnan ku por komuniká na diferente idioma, ku tin sierto estudionan kon pa bo manehá, kon pa bo negoshá, kon pa bo deal? Anto esei ta e kosnan ku ta preokupá ami mas bien, paso wak tur hende tin e ambishon, anto e elekshon aki ta mustra bo kaba ku ke un kambio. Pero awor Kambio tin ku wòrdu hasi struktural, ke men ku kualidadesnan pa hasi kambio den lango largo plaso. Tin kosnan ku tin ku bai awor ki mesora ku bo ta handle awor ki, pero tin kosnan ku tin ku bai den largo plaso. Mester traha plan, mester por elaborá, mester por deal. E reakshonnan ku mi tabata haña, sigur e prensa hasi un bon trabou papia ku tur e politikonan, unda ku mi ta mira ku e ekspreshon tabata mínimo, ke men ku e loke nan ke hasi, nan metanan tabata asina Mi ta bisa ku sera ku eigenlik ta konsiente ki magnitut ser politiko ta nifiká? Javier, ki bo ta opiná? Um, na mi, na mi bisa asina aki, e ta, e ta un kos hopi difísil, pero no imposibel. Mi ta kere ku hopi bia e hende ta drenta polítika primeramente pa, por ta ku ta un tiki vervelu, pero e salario ta zona bunita. Salario ta zona masha rico mes. Bai nou bida siña ami ku e sèn no ta, no ta tur kos. Pero bo mester tin cierto cualidades na manera bo ta bisa pa bo ser politico, pa bo maneha, bo mester tin cierto conocemento. Awor di otro banda, mi ta wak poco tempo pasa mi mi por ta cosa aki, nos tin hendenan tur tipo di conocemento sinta actualmente den gobernacion, pero e pais no ta dando fruta. Te mehor di e realidad ta kico nos mester, kico nos ke, nos mes por, nos mes no por. Nos nos tin e konosementu, nos no tin e konosementu. Anto e ta e ta pone bo bai keda hasi bo mes preguntanan un tras di otro. Ku realidat segun ami ta den práktika so nos por kontestá e preguntanan aki. No nos tin ku mira algu otro anto pa asina nos por kontestá e preguntanan aki. Na mi na mi duna un ehèmpel no. Bo sa sa ku nos ta mará na E ta 2028, si, no, si, esei ta konosí ku e koko. Nos ta mara 2028 di dje. Pero bo papia ku partidonan, bo no ta tende un un plan di maneho pa djawor aki ku e koko te 2028. I na mi Mehor e, Sí, bo ta puntra mes, bon, ki banda nos ta bayendo? Ki nos ta haciendo? Anto mi ta comprende eso. Ay, ma entrevista pa llama señora Camila Joy, ma un masha, masha bon argumentacion mes riba, riba mentalidad di colonialismo, cu eigenlijk e gobiernonan no mag di continua cu coho pasobra, uno, esun akinan no tin mayoria den Staten, dos, esun na Hulanda ta demisionario, ki eigenlijk mester pone con un banda, dos bia caba Raad van State a duna gobierno di Corsou razon, mucho gobierno di Hulandes a faya. Pero, feita ku te ku awe nos haña e persbericht koko ta riba mesa. E landenpakket ta riba mesa. E mehor ei e ta keda ku pregunta. Sí, pero a wòrdu disidí definitivamente el a pasa Raad van State kaba, Javier? Segun E ami lei ku no. no, tòg? No, e lei no a pasa Raad van State. E no a bira No. un lei ainda, anto Awor, ainda Belén. tin chèns ku e por wòrdu rechasá. Anto e ora ei, bo tin ku kuminsá duna mi e 28 miyon ku a manda bo pa drecha dak di skolnan, por ehèmpel. Bo tin ku kuminsá duna mi bèk e lokual ku mi a manda pa, pa, sorry, pa voedselpakket i tur e tipo di kosnan ei. Tur lokual ku a hasi kaba pa ku awor aki sin ku e lei a pasa. Ke men eigenlijk nos a nos mes a kana hinta nos mes den trampa, anto mas ku klaro covid tabata un momento difisil, pero. Nos no mester gaña otro ku promé ku Covid tabata meskos ku ta awor aki numa Covid a saka nos realidat afó. Korekto. Korekto, Yes. Awor korekto. bo ta haña, Esei bo ta pa, sí. Awor promé ku nos bai riba nos siguiente pregunta òf análisis di e e e partido òf e preelekshon, bo ta haña ku den e último kuater, tres kuater aña nos polítikonan tabata hasi polítika riba un base muchu personal anto no ku enfoke riba e issuenan ku realmente ta tabata sufri of a asota nos pais. Covid, Covid aside paso den ultimo aña tur hende ta tira falta riba Covid, si bo dal bo tenchi ta Covid, pero laga nos bisa e prome ku Covid dus e tres aña si nan tabata hasi politica muchu personal anto e issue mes tabata perde den tur e bekvechterij ei di nos politiconan tanto den Staten-Parlamento como den medionan di comunicacion? Bo sa, mi ta kere ami ta un di esnan sigur mas no gusta den Parlamento actualmente paso ami a rate nan tur cu un un mal cifra anto anto m'a sorprende tur hende aña aki dor m'a sorprende tur hende aña aki dor di bisa cu pa mi parlamentario di aña tabata Steven Walroud Pasobra tur hende verwagt lo a bisa Menki, pero mi a bisa Walroud pasobra Walroud ta bai tur diskushon, tur guera sin bek, awo anto ke ta su trabou bon? No. Pa mi parlamento aki ta esun di mas malu ku nos ta konosé den historia. Tin algun di nan ku pa ami, mi a mira kresementu, mi mira e ultimo lunanan di Meneer Caleb, mi mira e ultimo, mi mira for di Chipi Doran, di kon el a drenta, kon el ta awor aki, mi mira kresementu, mi mira Menki ta haci un politica tremendo. E kos a bai asina personal, no solamente den parlamento, Melissa, pero te hasta ku nos di prensa. Nos presidente di parlamento disidí delete mi for Facebook. So men, abo sa kon bon mi ta ta kuné, ma bai traha ni dje na sèf ba. Korekto, Esei ta delete korekto. mi for Facebook. Den dje, dje kinderachtig ei nos ta. Bo komprendé ke nos tin un parlamento ku un sin nivel, sin nivel. Anto, boso sa, nan mi duna un feit mas ku no ta hasi nan trabou manera mester ta. Awor aki a subi riba mesa asuntu di edifisionan di kas di Kòrsou. Mooi en aardig, si tin fayo den dje mester korigí e fayonan. Pero bosan sa ku den e mesun periodo ku a pidi pa hasi, no, promé ku a pidi e rapòrt di kas di Kòrsou, a pidi Algemene Rekenkamer pa hasi un rapòrt di rechtmatigheid en doelmatigheid pa firmamentu di ministernan pa saka plaka fo'i kai gobièrnu, pasobra minister no tin mas ninguna outorisashon pa saka plaka, ta SG nan tin ku hasi esei. Anto tin un proseso pa e kana bai finansio. E repòrt aki a keda kla den 2017. Te awe señora presidente di parlamento no a subi e repòrt aki Staten. Tempu ku ami tabata medewerker, e reunion a wòrdu yamá, e reunion a wòrdu kanselá despues. Nunka mas e reunion, e tópiko aki no subi Staten. Pero dikon? Pasobra tin aktual parlamentario ku tabata minister ku nan tambe ta den e e chokumpé aki ora ke subi mesa ora aki. Dus probablemente lo warda ora nan un tei mas, anto siguiente gobernashon nan ta buska modo di pas'é. Anto hende nan un tei mas ora ei. E parlamento aki, un otro ehempel mas, hospital nobo, bo sa tende algo over di e e e enkuesta parlamentario ku mester wòrdu hasi relashoná ku hospital nobo? Ni nan por a kabi forma na derecho. Pending. Pero sikiera nan ta papia over di esei si. Nan ta No, nan nan ta ta papia ora pidi ku prensa sikiera bisa nan. pidi. Oh, Si nan juist. ora prensa nan desaster, ora nan ta un desaster. Pero Awor pa awor, loke ta Javier, trata si papia bo, Mary. Sí, sí, pa loke ta trata e um, lista aki, um, kon Germaine a menshoná ku tempu tabata kòrtiku, Menshonando tambe ku por ehèmpel un un partido Mavis ku a keda afó, lo ta interesante pa wak tambe kon e lo hasi durante di elekshon. E partidonan ku no a pasa, ta kiko segun bo ta e motibu aparte di e tempu kòrtiku ku yen hende ku hende no konosé riba e lista pero Ya, tin cierto partido a prueba cu esey ta un non-issue, paso ta hende nobo tambe, partidonan nobo a yegi pasa. E ta tin hopi partido cu, algun partido cu tabata sigur cu nan lo a pasa, e meneer di e Shen Florinan, mi ta corda su nomber, un Humphrey Davelaar cu su partido cas cu ta pidiendo awor aki un recount di e seishen votonan invalido ey. Ta kiko bo ta kere por ta un un motibu ku E partidonan ei, ounke nan ta nobo, ounke riba nan tambe tin personanan deskonosí, nan a kai afó, nan a keda sumamente desapuntá. Bo sa, si mi ku e lista mi dilanti, m'a m'a menshoná e partido Mavis kaba ku realmente m'a keda m'a keda straño di ora bo wak esun mira 31 voto Mavis tabata falta. Un Kòrsou nobo ta e meneer Peter Alberto, e meneer tin dos aña bezig riba social media, e lokual e meneer ta skibi riba social media, mi no tabata mi no tabata mira un un lider polítiko den dje. Mi a keda hopi straño mes ku el a yega 520 voto mi dobi franko. Partido Bienestar Kòrsou tabata un sorpresa ora ku Julius Kokke disidí ku e ta lansa e partido, anto hopi hende a pensa ku Julius lo ta tin un otro fórmula di kampaña, pero tòg el a mantené su mes social media ku no tabata tende di meneer Kokke den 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 publisidat ku no ta na un òf dos media so, anto segun ami esaki ta un kos ku a pasa kuné. Meneer Davelaar El a, el a, e ta, e ta un sorpresa, pero tòg ami no tabata sinti meneer Davelaar komo un potensial real pa pasa por e elekshon, pasobra nan ta den un zona di konfortabilidat enorme. Awor ta basta señora aki tin promé ku mi a bai for Kòrsou mes, ku mi foi 2017, señora aki tabata bezig ta kampañá. Dus mi ta kere el a keda kampañá pa basta di e mesun nivel, e no a step up su kampaña. Bon i progreso, meneer Andrade, ya. Mi no ke duna komentario, mi no ta den. Komo di? Andrade, esei ta e e e partido ku mi ta refiriendo na dje. Si, mi di mi no ke ni duna komentario pa dje, mi no mester haña yu mintra di mi mañan ku Dios kier. Partido PAN, e meneer tin 10 aña ta purba, awor ki trobe e no a logra, mi ta kere e tambe mester pensa algo otro, anto esun otro ku no a koka e vota MPP, meneer Tirol of Tirol, ya, mi no ta sa ken meneer aki ta, mi ta kere pa mi bis'é Ya, den un nutshell esei tabata e motibunan básiko dikon esakinan no bai. Awor boso sa ki ta hopi interesante, men mas interesante mes den partidonan aki, tur partido ku a bai elekshon ta tin bon intenshon pa Kòrsou, tur partido ta tin kosnan ku bo ta bisa por ta bo sa esaki foi nan nan programanan lo por yuda. Anto por ta bo por ta eens òf no eens ku nan pensamentu pero tin kosnan ku a bai bon. Mi ta masha interesá kua polítiko na Kòrsou ta asina madurá, pasobra un polítiko ta bòrda otro su programanan, esei nos no mester gaña otro, pero kua polítiko na Kòrsou ta asina madurá pa kohe un telefòn por ehèmpel yama Mavis, bis'é Mavis bo sa, m'a tende bo papia riba kresementu di poblashon, bo por nami e plan ei di bo laga mi bai kuné elekshon pasobra mi ke ehekutá e kos ei. Pasobra si nos stima Kòrsou bèrdat, Nos ta bai einan. Coralin, m'a tene papia over di e lei pa animal ku no a keda kla ainda den Staten. Bo por nami loke bo opservashonnan pa nos por pasa e kos aki. Pasobra si nos stima e pais, nos ta hasié. Dus mi ta Pero masha bunito Javier, wak kua. Asina nan tabata hasi politica antes, segun ami tin entendí, no? Bon, eigenlijk no, bo sa, Meritza, ami no konosé No, e amo polítika komprondé ku ainda. ya e, e Ami, demokratnan ku kiko ora kosnan bai dje no, bon ei, no, bo sa, nan, nan ta di no, eens, pero no. nan ta kombersá riba sierto issuenan. Wak, kombersá riba sierto issue, sali for di sala di reunion sinta kome ku otro, dal dos beter ku otro, esei bo tabata tin. Pero kontinuashon di trabou di otro den gobièrnunan ku tabata sigui, esei no tabata tin nunka, òf ku ami ta asina leu ku ami por kòrda anto, òf si el a sosodé mes lo tabata algu ku no tabata asina laga nos bisa wow pa nos komunidat. Pasobra awor aki mes nos por a kaba tuma nota kiko a pasa na momento ku señora Camelia Römer a baha komo minister di Salubridat ku tur eseinan, kiko e minister ku a bin komo pa ami el a bini komo minister interino ku ta señora Jesus Leito, anto ya sierto momento el a bisa ku no, e no ta minister interino, ta bon pa Javier por klara mi riba esei paso fe na momento ku e minister a baha i nan a duna bo e kartera pa temporalmente bo atende e kartera pa wak kiko ta bai pasa, sea ta bin. ku un persona nobo pa bin sinta riba e stul òf ku bo ta tòg e tempu ta korto un bes ta elekshon anto bo no ta bin ku un hende pero kiko pa mi bin bèk riba e parti mes Kiko e señora a hasi? Un di e promé kosnan ku el a hasi ta para tur proyektonan ku señora Minister Camelia Römer tabata tin andando, ku entre otro tabata e proyektonan di Kunukito, ku m'a tendé ta papia ku bo tardi di nan Javier, tabata e proyektonan over di wellness, ku tabata un proyekto gigantesko anto masha importante mes pa nos komunidat. Kiko ta e motibu pa bo por a para e proyekto ei? Pasobra e señora ei no tabata di partido par, ta p'e motibu ei bo ta kore ku tur hende ku tabata den e kabinete di señora minister Camelia Römer, un proyekto ku tabata andando kaba, anto bo ta yega para e proyekto. Come on, unda bo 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 stimashon, na mi pone asina, bo stimashon pa bo pais ta? Bo no ta tin niun momento e ora ei ba mira abo komo persona. Esei ba mira, esei ta mi opinion personal, no Shona, esei ta mi opinion komo Germaine Hart. Pasobra ami tabata konosé e proyekto ei, ami ta forma parti di e mundu di kunukeronan, anto pa mi tabata un sla ora mi mester a tende ku no a kore ku tur hende for di e kabinete pasobra e minister no ta ei mas, anto abo komo minister na e momento ei bo no ta sigui ku e proyektonan. Serio, pa ami e koi ta kondenabel. Sí. Awor, awor German, tin Pero un esa kos llama, ku tin un kos ku nos mester para ketu na dje. Bo sa ki ta dushi den por elekshon bo tin dos ministerio. Natural no, pero bo- awor bin bisa mi, bin bisa mi Javier, ku e minister aki ta bezig ta score ku salubridad. No, E no ta pero no ta bai bezig pa ta score, score ni ku no ta bai salubridad, pa ni ku score, no ta bai agricultura, Ni ku VVRP, ku niun e no ta skor. No, pero bo sa, bo sa tin un realidat den dje, en, en, en tin ku skor. Anto, um, na mi bisera den un forma chistoso, bo tin dos budget. Pero Ma bo ta campaña kapta bo, dushi. Javier. Ma Campaña kapta bo, masha Javier. dushi. Ma kapta bo. Papia, Javier, papia, explica nos con e cos ta. No, wak, simpel. Ora bo tin dos budget, bo tin mas espacio bo campaña. Pasobra ora cu bo ta paga, bo ta paga, um, um, na mi cu ehempel di bo media, mi ta tene riba nos mesora, pa, pa nos no bay mishi cu otro hende. Um, ora bo ta paga un medio di comunicacion pa, pa un programa, bo tin dos budget, bo por pag'é pa dos of tres ora y no, bo por te hasta bisa mi ta paga bo dos aña tres. Kimen bo por campaña mucho mas fácil ora bo tin otro budget na bo division. Wak, wak e Ministerio di Enseñansa, 28 januari 2019, no, 2019, 2020, a ora señor Alcalá ta di su paña striká ku sombré kla pa bai tumba, a dale yam'é na telefòn bis'é ku te aki. Anto nos tur sa ku señor Alcalá ku ami ta masha bon mes ku otro. Anto tabata mi regalo di 29 januari ora nan mand'é kas. Nos mi ta hasié 29 januari. Pues mi ta masha kontento mes ku nan mand'é e kas. Pero en realidat ta ku e señora no hasi nada pa enseñansa. Anto for dje dia ei e partido a mantené kasi un aña Meneer Rhuggenaath komo minister di enseñansa pasando promé paso di covid sin pone un hende einan. Anto bo ta kere ke partido di e pais ta pechu? Pero esei no ta irresponsabel, Javier, ku e dos Sumamente ministerionan irresponsabel. asina importante komo salubridat i enseñansa ku mi ta kere ta dos pòst, nos pòst di salubridat, gastu di salubridat den e pais aki ta asina haltu, ta p'esei e proyektonan di a señora Camelia Römer di wellness Nan ta kos di long term, no? Bo tin ku kuminsá awor aki pa bo por mira e resultado. Anto hopi hende no por pensa long term. Bo wak, e kos aki ta manera un birbei. Bo a bebe serbes años largu, despues bo ta bai gym dos ora, anto bo ke pa bo tin un barika plat. E no ta bai asina. Nos tin ku kuminsá wak kosnan di long term. Anto nos ministernan, nos politikonan tin ku kuminsá splika hende tambe Ku tende, ora mi bin ku e kos aki no, ta tantu tempu down the road nos ta kuminsá mira e efektonan. Kisas nos no, Pero hey, nos yunan sí, nos nietonan sí. Ta algo pa biba, bo sa bo ta biba, bo ta strijd erna, pa mi por usa e palabra na hulandes. Anto e hecho ta ku dos ministerionan, salubridat, ku tin un post asina haltu, pasobra nos tur sa nos diabetes ku hoge bloeddruk tur e kosnan ta asotando nos poblashon aki, nos hendenan di koló. Anto enseñansa, ku tur hende bisa e muchanan problema, enseñansa ta malu, 100.000 kosnan ta papia kon negativo di nos enseñansa. E tabata pa ami hopi irresponsabel pa laga e dos ministerionan aki bai sin liderazgo dediká. Sin Covid òf no Covid, tur kos ta Covid, manera mi a bisa, bo dal bo tenchi ta Covid, pero pa ami e tabata hopi irresponsabel. Pero e ta semper, semper enseñansa Semper enseñansa no tin enseñansa no ta bon. Semper ta semper enseñansa ta subi na budget. Pero sikiera bo tin un persona legitimamente como por tene nan accountable. Awor, bo tin un homber of un muher, nan ta di spread asina ten, anto ya, bon sa cua banda bo cue nan riba dje paso ya, ta dos cartera nan tin, ya, en pa colmo covid, ya, ya, ta ki nos por haci, ya, ki nos por haci. Ta pesey, hopi cos tin cu sucede, por Dios, dia 19 di maart, hopi cos tin cu bay sucede. Javier, bo sa por ta bo ta di akuerdo ku mi, por ta no. Pero bo sa, mi ta kere, mi, ami anto mester duna un elogio na nos minister president. El a keda sinta kuater aña sua. Ke men den tur e kosnan ku a pasa, ke men di tur e kambionan di ministernan ku ta tin den man, den par mes, ku tur eseinan, tur e kambionan ku a tuma lugá, el a keda sintá. Anto, pa ami, sorry, wak, atrobe mi ta un hende asina aki i semper mi a bisa koe. Hopi biaha of hopi bia semper tin partido, tur partido tin un hende den a partido ku mi tin un un relashon di amistat kuné. E por ta un bon konosí di mi, asta e por ta un amigu di mi. Den a kaso di nos minister president e ta un hopi bon konosí di mi. Dikon? Pasobra amigu ta hende ku ta bin bo kas. E no a yei bin mi kas ni ami no a yei bai na dje. Pero mi ta haña ku ègt e ta meresé un rekonosementu paso el a wanta e kos aki kuater aña largu. Kon ku el a machiké, kon ku el a hasié ku nos ta di akuerdo òf nos no ta di akuerdo, e hòmber a sinta kuater aña. Anto mi mes no por splika mi mes ta kon bien la logra sinta kuater aña. Pero, pero no lubida si kuater aña di kual den dje el a haña un aanwijzing ku a wòrdu kambiá bisa hasié den un palabra nèchi di groeistrategie, groeiakkoord. Anto despues di esei el a haña un che ku den un palabra mas bunita a kambia bira un koho. Um kuater aña ku dos, dos, como explica bo, dos tweede bo rapport, me al final bo ta keda sinta tòg. Pero e punto ku abo ta referí na dje, no ta, sí, no ta fácil bo keda, pa bo keda sinta 4 aña den tempu djawoki, anto 4 aña, den e 4 aña aki ku parlamento ku a bai ba saka bui den parlamento en bes di atendé ku minister pa duna minister bui, As otro bin ku basora pa duna minister den parlamento. Ultimo aki nos ta mira ku dos parlamentario a ba bai for di nan for di nan frakshon. Te men 4 aña ku masha kos ku esnan ku tin un kontrolé wijze aan riba su trabou no a funshoná. So si Staten tabata funshoná, tres blackout den un luna mi ta kere siguiente lo mester a bai kas. Esei ta Staten otro tabata kos, funshoná. Javier. Esei ta otro kos. Pasobra e tema di Staten ta un otro un kos atrobe, no? Paso kòrda, Staten no tin nada, pero nada. Mi por duna un elogio na dje kaminda mi paso kòrda Staten ta e órgano mas grandi ku loke ta nos Raad van Minister. Anto, unda, unda nos Staten aki? Si Staten a funshoná manera mester ta, E ora i si, mi minister No ta tin presidente otro Rutte canción, ta masha dia no otro gai sinta lo cuatro canta. aña. E no Masha no dia sinta otro gai cuatro lo aña. canta. Anto, anto tin un berdad, tin un berdad den esaki tambe. Anto, um, ultimo, mi ta kòrda ta ken a bisa mi esaki, pero mi ta, mi ta pensando rato ta ken. Ma siña esaki nobo anto wak. Den nos parlamento, no, mi, eh, mi tin mal costumbre cu mi programa lo mainka e potrèt den, mesora la cosa mira e cantidad di foto. Den nos programa, no, den nos a, a, a parlamento, bo tin hende cu 73 voto, bo tabata tin hende cu 56 voto, bo tin hende cu 99 voto, ke men tur, tur e grupito cu no tin voto, nan ta manda nan Staten, anteojo nan tin marionet. Koi So, ta danki na cantami. ami, danki na ami cu bo ta sinta ahí den. Ke men si bo mester abri un boca grandi cu ami, next time bo no ta ahí. Ke men Correcto. E nos kos ei ta anto cantami. esei, E kos ei ta cantami. esei e gobierno a wanta cuatro aña pasobra si bo tabata tin parlamentarionan cu e palabra cu Amparo ta bisa cada bes ei, bo mester tin e kos ei, awe e gobierno no a sinta cuatro aña sigur sigur sigur. Awor, bo sa, promé ku nos bai na nos último parti di nos programa, pasobra nos minuutnan ta bai, einan mi ta, i ba, ba, ba touch un tópiko hopi, hopi ticklish, prikkelig pa mi, Javier, e asunto di poko voto ei ta bai sinta den nos parlamento, bo sa, e koe ta kansa mi, paso mi vota pa bo, ta 90 hende riba e pais aki di shen, kuantu hende tin derecho di voto? Yuda mi. Shen, kuantu hende tin derecho? Well, e kantidat ei, sí, ota 90 hende a kere den bo, anto tòg bo ta bai sinta ei den, anto di, ah, mi no vota pa bo. Mi no vota pa bo. Piti, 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 di 72 voto ke kos nei. M'a vota kisas pa e lider, pero ya nan ta kore bai bira minister, pa nan por desvela bòrchi. Tur e tipi kosnan ei, pero e kern, e guts, e mondongo di e di e pais aki ta un par di hende ku nooit van gehoord zeggen. Anto einan ami ta, anto einan mi problema ta. Einan mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, Javier, I know, it's a democracy, bla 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 bla, I know, mi sa, pasobra ta partijstelsel ku tur esena, asina nos gobernashon tin ka den otro. Pero pa ami e ta hopi frustrante ora mi ta mira e tipo di kosnan ku bo ta menshonando ku e lugá e sa no a funshoná. Parla guak, nos tin ku komprondé tambe ku nos no ta bai elekshon pa minister o e yòngen ku desvelamentu di bòchi, nos ta bai pa parlamento, e hendenan ku tin ku dirigí nos pais. Pero nèt esnan ku ta haña mas tantu voto, nan ta pasa bira e ministernan. Pero wak, hopi importante ta ku ya nos Calmos a entrega un lei cuatro siman pasá ni pa cambia bai manera Sint Maarten ta, esun ku mas voto e ta drenta Staten. Awor nos sa ku nos tin Una mi e por firma, nita mi tambe por firma e lei ei pa Calmes. No, pero pero wak, nos sa ku nos tin e nos tin un bon ehèmpel na Kòrsou ku ta e Nita Syndroom na 2016 e partido man a firma internamente den nan partido. Tin mas voto ta bai Staten, despues ora nan mester a ehekutá esaki internamente, nan no por hasié pasobra nan tin miedu ku Nita lo a bai ku nan asiento. Entonces kos ami ta bisa semper no, pais ta bira rehen di bomboshi den partidonan. Mi ta bin un par di por mas un bes ku bosnan. So e tempu ei nos ta wòrdu dominá pa partidonan pasobra ku nan ta tin deskonfiansa den un miembro ku nan a pone riba lista. Dus awor ki mas lie posibel e lei ei pasa sin nan bai pas'é pasobra atrobe si mi por keda ku bo ta e mayoria ta vota pa ami komo lider ku mi tin bosan tres komo mi mucha mandana pa manda den staten paki mi ta bai kambia lei? Paki mi ta laga bosnan kambia lei? Pasobra nan Anto kambia e na 2010, nan kambia na 2016, anto yo laga si kalmito e nan ta bai firma pa kambi'é tòg. Kalmesito. Sí, korekto, korekto. Pero na mi, na mi, na mi um, amplio tin mas riba e loke mi bisa ku pais ta bira rehen di di hendenan aki. So nan boso ta konsiente no ku pa motibu di un fayo di un minister, den Raad van Minister, ta mester a wòrdu mandá kas. Gobernashon a stanka, anto ami a wòrdu ekipará pafó ku un helikòpter bieu ta mira kon mi tambe lo a kore bai rue di prensa ku parlamentario amigu sinta e tras ta awa ta bai su wowo pasobra e minister mester a bai kas. Nos a keda un aña i piko. Chambuká den un bombòshi di partido manku, ken a bira minister na su lugá, e ta bai bin bèk, e no ta bin bèk, nos keda un aña i piko chambuká den e kos ei. Ora nos ta kabando kuné, nos a bai nos den e bululú di señora Alcalá Waley. Chambuká di kaminda. Último aki nos haña nos den e bululú di partido pen ku Calmes. E pais ta wòrdu stanká pa e payasadanan ei gewoon interno di partido. Korekto. Kosnan interno di partido resolvé den nan sede, nan ta resolvé nan den publisidat. Anto einan mi ta steek hand in eigen boezem, anto mi ta bolbe bisa awor ke mi por siña para pafó. Pasobra si mi ta tei, bosan tur sa ku lo mi ta promé pará dilanti Staten, promé ku gobièrnu kai mes òf promé ku e minister bai kas mes. Pero ami ta haña un lástima ku nos di prensa ta duna e hendenan aki exposure pa e e kulkensnan ei. Bosan bai regla bosan asuntu den bosan sede, anto laga gobernashon sigui. Sí, Sí, p'esei bo mi a tin bisa, razon. e ta riba un nivel personal, bo sa ku Sí. no tin nada di haber ku nos, e pueblo, Sí. ku segun ora nos a vota kuater aña pasá, nos a tin tur konfiansa, pero tabata manera manera German lo bisa, un disappointment, hopi desa mi ta desapuntá, disgustá. Eigenlijk, Korekto. eigenlijk ami no sabi dòbel. Mi sa ku mi ta desapuntá, mi ta kontentu pasobra nos haña un bon spil nos dilanti último kuater añanan aki. Oh Nos ya, haña e dat spil, wel. e spil ku na 2000, hou mi ten goede, kuater, sinku nan e ora ku señor Alcalá tabata diputado, atrobe ami di prensa, señor Alcalá a bisa hèr riba su kabes ku e su kai Martin di Koyonga bai kambia nos sistema di enseñansa, ami mane un makaku mitad di ocho ku kamera di extra su tras ta saka potret. Ta worde ki nos ta hañando e spil ei den Staten. Nos a kambia sistema di enseñansa, nos enseñansa ta suni mas malo ku nos a konosé último añanan aki. Anto awor aki den parlamento el a yega einan. El a yega einan, el a yega den sindikato, el a yega den kuerpo polisial, el a yega tur kaminda. Mete spil nos Awor haña bo último ta kuater kere aña. ta bai tin un kambio? Bo ta kere ta bai tin un kambio awor aki ku e elekshon ku nos ta bai tin Ku partidonan ku lo bai sali ku abo ta kalkulá ku lo bai sali meskos ku ami tambe ta sinta saka mi sòm. Bo ta kere ta bai tin un kambio, Javier? O Ku sea, tur e normalmente spil ora ku mi nos ta tin den nos kara aki? Normalmente si mi ora mi kontestá e kos aki abo lo a bisa mi den detekshon, bo sa mi sinti mas positivo si, pero Awor No, realmente aki e Zuleika, no ta konta, e Zuleika no ta ta bisa bo konta e awor koi. aki, Zuleika, Javier. semper Zuleika su palabra tambe. Pero en realidad mi no mi no Mi ta ke mira tere mas por de cambio. derecha. Diwa, mi no ta mira mas cambio debe bini pasobra bo wak top di listanan ku posiblemente por saka asiento. Mi ta kere ku lo no bai anto un palabra por ta ku ami no mester bisa pero mi no sa ku ta bai tin hopi cambio den Staten ora mi mira e aktual konstelashonnan di lista. Loke ta hopi interesante pa mira ta e dos partidonan ekstrem ku ta komun ku kousa promé, un ta bai links, un ta bai rechts, kua di nan dos kon nan lo skor den elekshon pasobra por ta si un di nan saka asiento lo por tin otro posibilidat di formashonnan, pero realmente mi no ta mira ku ta bai tin hopi kambio, tin masha hopi bon intenshon mes, pero splika mi kon bo ta bai ehekutá bo bon intenshon ku kasi kuater milyar di debe. Splika mi kon bo ta Ei e ehekutá bo problema. Unda bo ta kue? Sí, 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 sí. Bo tin 681 miyon di déficit di bo presupuesto ku bo parlamento a akordá resientemente. Awe, anto pa mi, pa mi mantené ora di bo parlamento, ehèmpelnan ku nos tin awor aki, un señor ta akordá presupuesto, despues di un par di dia ta tuma su retiro i bai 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 join e partido di su di su tata defunto. Ki nos ta bezig kuné? Te mi mi Pero no sa ku ta Javier, bai tin. Ok, ami ta esun positivo den inter e aki. Ok, nos a forma un gobierno. Nos a formele, nos a bringa, nos a bati otro, en ieder sinta, ando nos tin un gobierno. Kiko ta e prome kos, por lo, laga nos duna hende aki un tip, por ta di pafó, Kiko ta e promé kos ku e gobièrnu ku forma mester hasi? Fuera ku nan tur nan a nishi mester ta riba e mesun direkshon kual mi ta kere ta hopi difísil kaba, pero oke. Kiko ta loke nan tin ku kuminsá hasi mirando ku tin e problema finansiero, pero ku tòg nos ke bai logra pa tin kambio radikal den den nos den nos pais? Pasobra wak, echo ta ku un kos tin ku pasa. Awor nos por keda den e interes. Of nos tin ku bai buska un solushon? Kua ta e solushon? Mi ke kuminsá kontestá bo, mi no ke ta negativo, mi ke kuminsá kontestá bo e kosnan ku nan no tin ku hasi. Uno, nan no mester hasi nulmeting. Dos, nan no mester buska ningun consultancy pa yuda nan manehá. Tres, nan no mester bini ku ningun primu, prima, baisai, kasá den banda di nan pa nan por drenta gobernashon. Anto, pa mi mantenele einanan, pa mi no sigui bai ta muchu negativo, mi ta kere promé kos ku nan tin ku hasi, anto por ta nos kuater kinanan lo smile un tiki, nan mester kuminsá komuniká e realidat ku pueblo. Paso, e gobiernonan di último dies aña aki ta gabinete Schotte tabata e úniko ku tabatin bon komunikashon ku pueblo. Ja, bèrdat. Despues kinanan den gabinete Asjes ku Ivar a purba na tin un komunikashon ku pueblo, pero e no tabata den un konstelashon ku nos a komuniká ku pueblo. Anto e resultado nos a mira na partido Pais despues. Esun aki Ami ta yam'el e gabinete pastechi den komunikashon. Mi no por yam'el e otro. Masha hopi pastechi mes a wòrdu dje anto bosan ta smile so bosan tambe lesa kon a meskos ku ami, anto mi no mi ta kon tur hende ku a haña pastechi no paso mi no tin ku yun hende. Masha bon mi ku haña pastechi paso nos tur ta mama ku tata nos tur tin un kome. Pero e gobièrnu ku sinta mester kuminsá komuniká e realidat ku pueblo, anto mantene esei kaminda yo mi bisa ku e awe. Pone tur hende sinta huntu pa krea algo anto ban p'e. E kuenta di kada hende lòs e. Ban hasi e kos aki. Komo di? Ban p'e. Dus lo ki ta ke men no wòri ta ken ta bin ku e proyekto, laga nos ban mantene nos mes na e kousa, anto djis ehekut'el pa ban dilanti. Esei einan ku kere nos tin ku kuminsá. Mientras ku e proyekto ta kai den kuadro di lei i su kostonan ta realisabel tambe, no? Pasobra bia proyektonan ora nan bin, nan ta bin ku un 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 kancha. Bo sa kua e palabra mágiko e último gobièrnu aki, meerwerk. Meerwerk, si. Meerwerk se bai a kosta komunidat. Uf. Exactamente. Bueno, Pero mi ta tremendo. kere tambe, Javier, ku nan mester ruim op de boel tambe un poko, no? Fuera di tur e loke nan ku bo a menshoná, pero nan tin ku kuminsá ruim op rondom den nan partido, anto rondom di nan partido, anto ruim op tambe e achterbanknan di partido. Pasobra esei tambe ta e loke ku ta stroba gobernashon hopi bia. Pasobra abo atrobe bo ta esun ku a bai riba lista, por ta di suerte abo ta un di esunnan ku wèl o swar a haña por ta riba doshen, treshen voto, pero na final bo bon ideanan ku bo tini bo no por ehekutá nan pasobra nan no ta faboresé e achterban di partido. Anto e ora kiko ta pasa? Ya, bo ideanan ta keda pará te einan, tur bo bon intenshonnan a keda te einan. Anto atrobe esunnan ku ta tin nobenta voto ku si ta keda ya kneker, eseinan ta te partinan ei ta sigui kana. Anto p'esei mi ta bisa bo tin ku ruim op e loke ku bo tin den bo partido mes i rondom di bo partido mes. Yes, true. Pero yo creo difícil, sí, man. Yo creo difícil, pues ahora a mí cuba cana barrio junto, ¿no? El primero que te sale peta a mí. Ah, ya. Sí, está verdad. Sí, es verdad. O sea, o sea, ama bisa siempre, ¿no? Si un día, si un día mi mandatario, te quiero que me mi secretaria. Si no ta funciona. Ami si lo busca un bon profesional pa sinta como mi secretaria. Mi no ta busca, so mi tin masha mal Ah, wel, experiencia. Ba lubida. Mi tin mal experiencia di traha cu amiga cu amigo. Bo mes sa, Javier, con e cos ta, que mi ta busca un bon profesional sinta como mi secretaria. Anto mi adviseurnan no por ta mi amigunan. Bo t'ei pa bo profesion. Pa bo traha i konsehá mi kiko pa hasi. Bon por ta mi bròder, paso dia mi tin ku dònder òp bo, mi mester bo dònder òp bo. Bo tin tur rason, pero e pais a ke konosé un eksperensia kaminda ku un minister a bini ku un profeshonal, despues e profeshonal mes a yuda bende su gobièrnu bon, e profeshonal mes a sinti komo minister despues. Oh, yu, para ketu. Aha, kòrda, minister no tabata tene un reunion sin e persona aki sinta banda dje. Paso te tabata e profesional, te tabata sa. Reunion no tabata kuminsá sin e persona ei sintá na mesa. Ami ta testigo di e kos ei. Ha, anto despues e mes sinta riba stul di minister. Konta. Bueno, nos tempo a yega. Nos tin bai wak bon kon nos ta bai atendé e kos. Manera bo senta bisa, no hinka niun hende den bos, boso ta pesei a vota pa bo. Dus, Javier, pa nos tabata un placer di por a comparti anochi di cu bo. Danki pa pa comparti cu nos. Bo ta tin algo di bisa nos point of viewers pa cera e edicion di awe? Bon, pa mi tambe ta masha, masha un honor pa mi pa tabata huntu ku bosan. Nos tur tres ta sintá o bibia na e mesun banda di stul, anto no ta fásil bo sinta na otro banda. Nos tur ta eksperensiá e kos ei. Ora ku Ximena bisa mi, mi no por bisa Ximena, no, nunka pasobra mi stima Ximena masha hopi mes, tur hende sa esei, pero mi di bo sa ban hasiel e numa, pasobra bosan tur tres ta konosí, mi tambe ban hasiel e, anto Mi gusta politica, mi ta drumi lanta soña cu politica tur dia ke mendi. Mi ta hopi contento y exito cu bosnan bosnan programa, exito cu resultado di eleccion proximamente na Corsou. Alright, danki. Danki. Bo mesa, nos ta contacto. Sigur, sigur. Yes, ja, tabata un placer atrobe pa nos comparti cu otro. Anto nos tin cu bisa te otro siman cu Dios su poder. Danki. Te luego. Chao, chao. Bye. Chao. Bye bye.